Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ehón tó dase kessúkkun age Arkan Rohingya Salvation Armyr dase Telegramor official channelor mazé dase ekkán statement tullé de dahá zar. Toi statement ot dase duniyair mazé zetodilla insánor hókolla ham gorédde community ókkol asé ítaralla, ar zetodilla court hasari asé inolla, ar dase fura Bormar decítta ókkole yó zani faribólla. Sóbuti saippa. Zattú zendillalla lage zorurotor mazé, endillar mazé estemaló gorí faribólla. Sóbuti saippa. Toi ekkán statement tullé de dahá zar. Toi statement ot dase tin page ola, tin sáffa ola oriya. Toi añí dase onoráre Rohingya zubanor mazé baikká goríyore dase onoráre buzái dibálla kucíc goijjúm. Toi ebar statement or mazé lekédde, Bismillahir Rahmanir Rahim, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA Army, statement. Toi date óiye de 24 tarík December 2025, aziya ariya likké de. Toi statement ziyán likké, yíanot dase serial dase kun nombor eriya. ARSA SPX PRID ST 10/2025. Toi ebar lekédde, ARSA lekédde eriya. Zibá niki Islamore naforot goré, Islamor ducmon eriya, zibár nam AA, toi íbare dase Arkan Army buli hoiyóre dhake. Íbaye dase ziín niki ehón zulum gorér, iínoré dase añára ARSA ye condemn gorír. Aró lekédde, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, hóde ítara lekédde, hóde zibá niki Islamor ducmon, Islamoré dase fosón nogoré de zibá niki Mog bagi AA asé, ítara dase ehón añárar decítta ókkolóre, Arkanor decítta ókkolóre dase ziín dase insáne insánoré nogorí nofaré de endilla zulum ókkol, becá becí zulum ókkol gorédde iínoré dase añára ki gorír? Condemn gorír. Hóde zibá niki zalem Mog bagi AA asé, ibáye dase endilla gorí zulum gorédde ki, decítta ókkolóre, farailla ókkolóre endilla gorí zulum gorédde ki, házar házar, hóde beguná manúic ókkolór, masum céheri manúic ókkolór, civilian area manúic ókkolór dase zindigi hótarar mazé asé. Bicí dangerous hótarar mazé dase ítarar zindigi ehón asé. Arkanor decítta farailla ókkolór. Aró lekédde ki, hóde 2025, 30 tarík Novembor, 12 baze 17 minitot takriban 200 foijjonto Arkanot kessú zagar mazé farare gíriyoré, 200 foijjonto Mog bagi aiyóre dase gíriyoré, manúicoré mara dóra gorá, lutfat gorá, baade manúic ókkol dóri loi giyé goi, ar dase becá becí lutfat ókkol goijjé gór gór góliyoré, baade dase becá becí mara dóra ókkol goijjé. Toi éçe beggín gorí baade manúic ókkolóre dóri loi gil goi. Úntu dase kessú maincóre eri di félaiyé, ar kessú manúic mori giyé goi, ar kessú manúic dase Beci de asé zohmi óla ói giyé goi. Iín saáiyoré hoóde buzá zadde ki, beci hoité beci manúic únoré dóri loizaiyóre zulúm goijjé de yían buzá zar. Hoóde tokoriban fara yíanoré gíriyoré de asé 200 foijjonto Mog bagi kessú kessú farar mazé gíriyoré 108 zonor uore de asé Ruáingga farailla ókkolóre de asé dóri loigíl goi. 10 zonor uore de asé dóri loigíl de, 10 zonor uore de kessú eri di félaiyé, ar 10 zon de asé honó hóbor uddá no far farailla manúic. Baade ar kessúre de asé mani bon gorí rakí diyé, ar dui zon de asé mori giyé goi Ruáingga. Ar tin zon de asé beca beci gáil ói giyé goi, mani ar dhoilla ói giyé goi deriya. Beci zulúm hoité beci zulúm gorér. Te aññí de asé onoráre baiththá baiththá gorí hoói dir. Beci lamba goríyoré, esposto goríyoré de asé sobut, sóiyi Ruáingga koumoré zulúm gorédde iínor sobut de asé. Duniyait de asé añára Ruáingga ziín naki ahol ola báiyain ókkol, elómdar báiyain ókkol asé. Itarálla yó de asé, duniyair muúntu ziyán niki aiyér, ICJ kuthót de asé, fáisala entezar goródde báiyain ókkol ziín niki asé, te onorálla yián iín hodin sobut eriya. Zalem Mog bagiye zulúm hondilla hondilla gorí gorédde yiánoré de asé, detailor sáte añárar Arkan Rohingya Salvation Armyye tulí dóijje sobut. Te endilla dusára nombor page, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA r Army. Yar baade lekédde ebar, yar baade hoóde 20 December 2025, e macór 20 taríkka eri 4 din agor hotá ya. Kessú hoóde zalem Mog bagi ókkol endilla zulúm gorédde, hoóde Mog bagi ókkole hoódde ki, hoóde tinnó hoóde ziyólottú añárar Mog bagir mane ziyólottú hoóde dáiyoré giyé goi kodi. Ziyólor kodi hoóde tinnó dáiyoré giyé goi. Eén hoiyóre de asé, becá beci Mog bagi ókkol aáiyoré gíri félaiyé zulúm goríbolla. Toi hon hon fara hoité gile Laya, Cokcong, Copyu, Pyusiu, Palipiyeng, baade de asé Yeduen Piyeng, fara iínor mazé de asé Mog bagi aáiyoré gíri maincóre endilla gorí zulúm goijjé dé, hoibór moto címa nái. Beci lamba tofsilor sáte leikké añárar ARSA r báiyainde. Hoóde fara iínor mazé tinnó kodi aáiyoré de asé góille bóli hoóiyoré añára ziyólottú añázi giyé goi dé hoóde dáiye dé eén hoóiyoré de asé ekkán elzam lagai. Endilla goríyoré maincóre zulúm, sáza, endilla mani mara dóra gorédde, lutmar gorédde, manúic zeén niki dhoror mazé beci hótarar mazé fori giyé goi. Fara iínor manúic. Toi maincóre de asé dóri loizar goi, manúic iínoré de asé gór sára banai féler, endilla zulúm ókkol gorér. Hoóde zulúm iín gorónor baade. Toi motolob óiye de endilla zulúm, endilla de asé dhoilla bodhoilla de asé propaganda ókkol, planning ókkol gorí, ziyólottú manúic dái giyé goi, endilla ondilla hoiyóre elzam lagai, manúicoré mara dóra gorá, lutmat gorá, górottú bedohól gorá, endilla zulúm, endilla hótarnak mani manúicoré de asé dhoror mazé raká. Iínor main moksód óiye de Mog bagir mani Ruáingga koumor abadiré de asé dhoror mazé rakón, ar de asé Ruáingga koumoré dhoror mazé, endilla dhoror mazé rakónor main moksód óiye de Ruáingga zuún baki Arkanor mazé asé, uún de asé dhákor decór mazé dáiyoré zoon goi Arkanoré háli gorí di félor, yián óiye de Mog bagir main moksód. Zedún zulúm gorédde asé, iín de asé beggín insaniyotir hélaf. Duniyar ziín niki insaniyotir kanun asé, iínor de asé hélaf. Toi gura fuain, bura manúic, baade de asé biyaraimma manúic, zeto dóilla mani komzur manúic ókkol asé, iínoré de asé zulúm gorón, iínoré de asé dhoror mazé rakón, iín óiye de insaniyotor hélaf. Etolla bóli duniyair mazé zeto dóilla de asé insaniyotor de asé ham gorédde community ókkol asé, tuáñra de asé fóri touror uore Mog bagiré iín bon gorábo. Mog bagiré de asé iínottú action lo. Añí de asé onoráre baiththá baiththá gorí hoi aiyír. Toi arekkán ziyán niki tin nombor part or mazé page leikké Arakan Rohingya Salvation Army ye. Toi yíanor mazé lekédde ki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r army. Toi baade de asé, Arakan Rohingya Salvation Army ye ziín niki duniyair mazé insánor de asé hókolla ham gorédde community ókkol asé, iínoré de asé añára hoóidde ki, tuáñra de asé fóri touror uore de asé, ziín Rohingya community ókkolóre, Rohingyar de asé, Arkanor de asé, public ókkol, civilian ókkolóre de asé, ze zulúm ín de asé Mog bagiye gorér, dhoror mazé házar házar de asé family ókkolóre dhoror mazé raikké, Arkanoré de asé sáriyoré dhákor decór mazé ziín baki asé de iín aái zaibólla mojbur gorí félaiyé. Iínoré de asé, añára de asé muzammot gorír, condemn gorír, ar de asé tuáñra iínoré fóri touror uore de asé bon gorábo. Toi ek nomboror mazé zibá niki zalem Mog bagi, e asé, ítara de asé ziín Rohingya public ókkol, farailla ókkol, decítta ókkol asé, ítara de asé zulúm gorédde iínoré de asé bon gorábo, iín de asé gair insaniyoti ham. Insane nogoré de endilla karwai goríyore zulúm gorédde iínoré de asé tuáñra bon goró. Iínoré de asé zulúm Mog bagiye gorédde iínoré bon gorá zouk. Dui nombor, UN insani hókolla de asé ziín ham gorédde tonzim ókkol asé, ítararé de asé aros gorédde ARSA. Ziín Mog bagiye zulúm gorédde asé, public ókkolóre, Arkanor decítta ókkolóre ziín zulúm gorédde asé, iínoré de asé tuáñra ki goró, tahkik goró, tuáñrattú tahkik gorón sa. Toi fórir touror uore de asé iínoré bon gorón sa. Toi hók, insánor de asé hókolla ham gorédde community ókkol ziín asé, iín ar de asé UN, tuáñra de asé Rohingya community ókkolóre hefazot goró, hefazot gorón sa. Endilla mozulum ziín niki, endilla zalem mozulum ókkolóre zulúm gorédde iínoré de asé international law mutafek action loón sa, iínoré bon gorón sa. Toi eén hoiyóre leikké né, mor bái, eén bicí lamba lamba gorí leikké, aññí de asé onoráre Rohingya zubanor mazé ze baiththá baiththá goríyore de asé hoidí. Toi onorá eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír. Arakan Rohingya Salvation Army nisottú lekédde. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá Arkanor decítta ókkol ar Rohingya koum ókkolólla Arkanor zobinor mazé mozbutir sáte de asé kayem dayem asé. Aró endilla Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, iínor hefazotolla yó de asé Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá kayem dayem asé, ham gorér, mehénnot gorér. Añára de asé, duniyait de asé zeto dóilla insánor hókolla ham gorédde asé, ítara de asé insániyot de asé, añára hoiyí de iín mutafek ham gorí zaibó de yíanor mazé de asé añára entezar gorír, acá gorír de. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, PRID department zibá asé, íbar torfóttu de asé boyan yían de asé official tulle de eriya, aziya 24 tarík.